Хут ҫӗлен вӗҫтерекенсем кӑҫалхипе 15-мӗш хут ҫакӑн пек йышлӑн тӗл пулаҫҫӗ. Районсемпе хуласенчен 8 команда малти вырӑна тухассишӗн тупӑшрӗ. Малтан вӗҫтермелли хатӗре ҫӑмӑл та ансат ҫеҫ хатӗрленӗ пулсан, халӗ вӗсене курсан тӗлӗннипе куҫсем те чарӑлса каяҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсене ҫулсерен кӑткӑслатса пынине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Кашни ҫул интереслӗрех те интереслӗрен ҫӗленсем курма пулать ҫак фестивальте. Елчӗк районӗнче питӗ отметить тӑвас килет. Вӗсем призовой местӑран анса кураймасть. Патӑрьелсем питӗ нумай йышлӑ ачапа килеҫ кашни ҫул. Пӗлтӗр хут ҫӗленсем фестивальте Елчӗксем, Вӑрнарсем, Муркашсем малти вырӑнсене алӑран вӗҫертмен. Вӑрнар районӗнчи Кӳстӳмӗр шкулӗнчи Николай Наумов иртнӗ ҫул кунта иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Паянхи тӗллевӗ – пӗрремӗш вырӑн. Хӑйӗн кӑткӑс карап хут ҫӗленне тӳресем пысӑка хурса хакласса шанать. Ҫак ҫӗлене тума пӗр уйӑх ытла вӑхӑт иртсе карӗ. Мӗншӗн тесен деталӗсем питӗ нумай, йывӑр тума. Кунта рейка, ҫипсем, клей тата ытти материал, тӗрлӗ тӗслӗ материал. Елчӗк районӗнчи Аделина Кудряшова та пӗрремӗш вырӑна никама та парасшӑн мар. Вӗсем Кольӑпа иккӗшӗ те эксперимент модельсем ушкӑнра тупӑшаҫҫӗ. Патреккелӗнчи шкулти хут ҫӗленсен кружокне ҫӳрени ӑна ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитермеллех тесе палӑртать пике. Эпир унта кашни кунах тӗрлӗрен змейсем, ытти япаласем те хатӗрлесе тӑватпӑр. Мана ҫак кружока ҫӳреме питӗ килӗшет. Ҫак конкурса эпӗ иккӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Пӗлтӗр эпӗ ҫак конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пултӑм. Кӳлепе хатӗрлесси ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Унпа тата ӑста вӗҫтерме те пӗлмелле. Ҫӗлене антарнӑ чухне ҫемҫе антарса хуратӑ, вӗсем балне чакараҫҫӗ. Майпен антарса хумалла. Натяжени пӑхса пымалла санӑн ҫак ҫиппине. Тата мӗскер? Ҫӳллерех вӗҫтерме тӑрӑшмалла. Мӗн чухлӗ ҫӳллерех, ҫавӑншӑн балл нумайрах чылать. Лапчӑк хут ҫӗленсен, кӑтартуллисен, ҫавӑтса пымаллисен ушкӑнӗсенче Елчӗксем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Калӑпӑшлисен йышӗнче Муркашсем палӑрчӗҫ. Демонстрациллӗ хут ҫӗлен номинаци Вӑрнарсене пӗрремӗш вырӑн парнелерӗ. Пур хут ҫӗлене те вӗл-вӗл вӗҫтерсен тӳресем ҫакна палӑртрӗҫ. Ушкӑнсенчен Елчӗксем – пӗрремӗшсем, Каҫалсем – иккӗмӗшсем. Виҫҫӗмӗш вырӑнта вара тӳрех икӗ команда – Вӑрнарсем тата Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.